3, 2, 1. Hola chicos, bienvenidos a un video más. Voy a enseñar uno de mis regalos de mis cumpleaños. Es como una moto carro. Esta es una moto de juguetes. Se parece como la real que nos subimos ahí en vacaciones. ¿Recuerdan? Estuvo chido, me gustó. Y no crean que solo es eso, chicos, también tiene un control remoto. Muy bien, espero que les guste este video. Denle like y suscríbanse y denle a la campanita. Les vamos a poner las pilas y todo eso y luego los vamos a manejar y luego va a estar como los carros de carrera. Mira qué está este. Que ahí sale corriendo. Soy Goku. No se puede. Ayuda que estoy en un barco perdido. Ayuda. Oh my god. Wow. También tiene esto. Ya esto lo tiramos a la basura. Aquí la sacamos y le ponemos pilas ahorita. Aquí está la base. Como que está saliendo de su casa o de un hotel. Está chila o no, porque si dicen no me voy a poner a llorar y si dicen sí me voy a poner feliz. Está bien padre, ¿sí? Van a decir que no o sí. Porque está bien padre. Mira, esta es una cuatrimoto. Le ponemos las pilas y luego lo manejamos. Pero en el parque, Pero imagínate que se me caiga en la alberca. O lo entrenamos aquí en la casa. ¡Desarmador! Entonces le vamos a quitar los tornillos del control y de la moto. Y le vamos a quitar los tornillos y le vamos a poner las pilas. Bueno, aquí están las pilas y las vamos a colocar. Ya las voy a colocar. Bueno, este planito va en el resorte. Tiene que tener 3 pilas y el plano va en el resorte, recuerden. Si abren una moto igual esta, el plano va en el resorte. Y luego vamos a poner el control. El control lleva 2. ¡Ay! Lo tengo que prender. Y listo, y luego lo cerramos. ¿Cuál es esta? Ya comenta cómo te fue. ¿Te gustó este video? Y ya está avanzando. Ya voy, déjame aumentarle la velocidad. A ver si es más rápido. Ah, no es rápido. Stop. Turn out. Oh, shit. Ay, me confundí de botón. Ahora vamos a hacer acrobacias.
unboxing. También. ¿Te acuerdas?